Jatuhlah daun nate batu, jatuhnya dakik medan bayi. Lama kita ndak bertemu, kini bertobok kita balik. Allah di Tanjung anak alai minum bersama malang di Tanjung anak alai adalah bakatan larang Jawa bagar yang adalah bakatan larang Jawa Bagaria ono nombor ladu ola ala salasai kini laka masuk kambang nomor 3 pae olah sama ditonton
nur bebas sayang jobang bake abang tapi mangaban. Oh kita indah dosa jodoh kita berbeda jauh keluarga badan diri abang urang alim urang ustad tahu agama kesadonyo. Oh kalau keluarga bang sinur biba jalur kita berbeda-beda kok bapak ketua pareman di tanah bang mandenyo jale kupu-kupu nana boco itu. Oh bang namo bang coy tujuh acaronyo menyampaikan mendanga kata rupo itu. Osinan bakatonyo badanyo Ali Amran onde di kandung ma badan Nur Biba. Ko itu na Nur Biba kaban, ko itu Nur Biba jantakui kita ko samo dia kasadonyo Tuhan. Oh kita ko samo dia kesadonyo ndak ada do berbeda-beda kalau nyo jalur karajo si Nur Biba serato mande dengan bapak. Oh itu de ukun keadaan diukun mato ekonomi ndak nan salah cie juo dia. Endanan salah cie jo cuman pasan di badan abang. Kok yo sayang Nur Biba bake abang yo Nur. Mulai kapado hari kini jangan karajo dia itu jo dia karajo tukang cuci biar karajo menyapu halaman orang. Hobi jadi pembantu rumah tangga hindarkan itu sementara kok yo sayang inur jo abang dia. Omananga kato Ali Amran nyopaci tangan Ali Amran nonde Bang Ali danga bana dangakan di Bang Ali Amran yo bang. Hoi nurinda baduto kini jak tadi bang inuri hilang laba balik beko mungkin lekakan ai berang. Oh mungkin berang ayahnya mandi mungkin lekakan ai bangi lo badan nur tabak balik kalau ke rumah. Oh kok sempat balik ke rumah kok hilang balamo-lamo ndak ada membawa piti nur marah say bang. Oh kanai tangan yo bang inur marah say kanai berang. Oh bapak jo mande nama berangi bapak jo mande menangani ba itu nasib bang. Oh badani nur bang itu nasib bang badani nur menanga kato rupo itu.
Osinan bakato badan nali amran ko itu adik jan takui jan takui lolai badani nur beko abang agi piti untuk balanjo boleh ndak jadi kanai berang nurai. Oh boleh nak jadi nur kena tangan baik itu kata badan mabuyang ali amran. Oh mandang kata bantu itu jawapan si nur bebas susah abang de ulai nur ma pesan saro abang diamboyo bang. Hoba itu kato badaninyo mandang kato coy itu jawapan badaninyo honda lo susah do di badan diri nur itu biasa ate duya nurai. Oh itu biasa ate duya mandang kato rupo itu. Oh hari bertambahnya pagi juga anggaran pukul 4:30 abang pulang lenur balik ke rumah. Oh mandang kata coy itu jadi bang kata badani nur bersalaman ninyo kabapisa hati si nur Hobat tambah lakaramai. Hati nur bertambah dam naninyo pasiali amran perasaan nak sanang lai kamu lai bapisa josi nur oh kamu lai bapisa josi nur nak sanang lai perasaan ala barangke dari si nan barangkenyo dari sinan di sinan kalau kau dipandang tak guna to etong lamo. Ode inyo ala pulang ke rumah nani nurba itu pulo tinggalnya sedang marah balik. Hoto bilang inyo Ustad Mambo duo jo pirgo bandel kota tigo jo inyo sianapi. Tumpak di badan Ustad Mambo berang hati indak tabado indak batamu jonur bibatuan. Oh indah batamu janur bibala balik lo inyo ke panti asuhan anak yatim itu kalau kau dipandang berang hati ndak tabado pane hati ndak tatan itu kato badan inyo di sinan kalau kau dipandang indak to etong lamo.
ndak guna to bilang lamo bana tumpak dek badannya tuma Ustad Mambo lah sampai ke panti asuhan anak yatim tuan. Olah sampai ke panti asuhan anak yatim di sinan kalau kok dipandang oh indak to etong lamo oh nyotu di panti asuhan anak yatim oh akarajo Ustad Mambo entong nyoti 2 hari kok para saya anak yatim dulu makan nyolai teratur kok pagi memakan lontong kok siang memakan nasi sanjonyo coy tujuh tapi kok kini kok di mama kok dipandang cuman makan sekali sehari cuman makannya malam saja di malu ndak keco itu pitinyo ambil di Ustad Mambo kau untuk makan anak yatim nyoba bapoya-poya kata abang pae nyoba poya-poya kata abang itu kalau dipandang indah to etong lamo bana to tinggal nyo di sinan to sabui badan Ali Amran dak lamo to di jalan sampai ke rumah mandekan duang tuan. Sampai ke rumah mandekan luang dek latibo ditampe mande di sinan kalau kok dipandang turun lainnya dari oto satu lah turun dari oto nyo naik ke ate rumah satu lah tibonyo ate rumah tarui ke bilik nyo nan dalam pae tarui ke bilik nyo nan dalam mindak to bilang lamu risiko kalau kok dipandang dek latibo di dalam bilik agak saja di badan Mambo seto tibo di dalam bilik senang hati ndak betabado senang teraso dalam hati sajuk di dalam kiro-kiro dek lai batamu jo nur biba awak yo sayang bake inyo tuan. Awak yo sayang bake inyo di sinan kalau kok dipandang inyo sadang duduk di bilik sadangnya duduk bana datanglah ayam olah Ali Amran datanglah Ali Amran seto datang Ali Amran
Ona nakkan ruang alina elai batamu jonan mudo nama calik nama lam tangan adik ona macarina nama lam tadi mandanga katoco itu kunci pintu di Ali Amran tutui pintu dari dalam onyo ambil tangan badan ayah menyimpul ke kaki ayah waya sayang Ali Amran oh Ali sayang ya baki ayah nak berani melawan ayah nak berani melawan mande. Oh kalau itu nama tanyaan lai batamu ya Jonan. Oh doya oleh batamu ya Jonan mudo batamu bana jo badannya iyo jo piasi nur bibayo ya wala mangeceknya jo badan awak mangecek jo badan alinyo uraikan ya kasadonyo Homandangan urayan kato-kato di nur biba ibu awak ya mandangan yo ya tapi ya mengaban awak ala dalam tunangan takwi malawan ya bagaimana ya takwi kamalawan bagi bapak badoso gadang badan Ali Amran hokok manongka kato badan mande manongka kato badan bapak ba itu kato Ali Amran ninyo menangi di kaki ayah Hosinan bakatonyo badan ayah bakato ayah Ali Amran onde nak kanduang Ali Amran yona hojan itu lolai di pikiran ko ado jodoh Ali Amran iyo jo piasi nur biba nana ya indah na kamana gayona Onanaya indah dona kamalarang ayah indah long kamanaga ba itu kato badanaya di sinan kalau kau dipandang honde ayah dengan banako ayah indah malarang kau mande ba ceritonyo anta berang mande kali ya Hanta marabo mandeka Ali Amran mandanga kato dari Ali Hosinan banyawe badanaya dangala kato na kato aya Kok berang mandeka Ali Amran kok berang kakak sekalian kato jangan dijawe-jawe nandiawa sajo karajoan Nandiawa sajona karajoan kato mande jangan ditongka ba itu kato badan bapak cuy itu ayam ajan oh mandanga kato rupo itu tapi ba cerito anak tu layang angkunyo kanan elo layang aja kanan bayi oh kalau itu ya nanaya tanyo lain wajah kanan elok mulai kepada malam tadi yo ya oh bajanji nyo jo awak
bajanji mului jo hati naninyo indak do katonyo kabadoto. Oh walau kamati dindak makan, walau kamati dibunuh bapak, walau kamati dibunuh mande oh ya. Hona ninyo indak lai kajadi keluar malam, dak kanamu apa ijo orang, dia menjadi tukang cuci Tuhan. Biar menjadi tukang cuci baik itu ya kata Nurbiba kata sampai ayah menjawe lagala ayah menjawe kato oleh jale diang buyuang Ali Amran kota tulis dalam Al-Quran tak catat di rukun 3 balik. Kotak tu nak kata sabui ayat 6660 ayat nanado dalam Al-Quran. Ho angaran nak dangah di badan tuma Ali Amran. Mambuwe amal late duya, mambuwe kebaikan di duyako. Nak sekadar solat dona basidaka kok menyelamatkan orang coy itu amal ibadana. Waduh juoyona mangkonyo bapak ndak melarang, mangkonyo ayah ndak menaga. Sejarah dari nenek-nenek, sejarah dari nabi-nabi, adolah nenek nak 3 orang. Hanta nini si anak punyo, hanta tibo di nini ayah, hanta tibo di nini na lain. Kupu-kupu malam nak lado juo, jadi ndak dapet disesali dona. Hondak lo buli awak menyalan orang kok bisa dirangkul kanan elok di bawah jalan nak. Hokanam baik yona baik tu kato badan ayat Tuhan. Oba itu kata badan ayah di sinan kalau kau dipandang mandang kata rupa itu. Olah sanang hati badan Ali Amran nanaya lain dak berang lai suku ayak kainyo sanang hatinyo. Oh Ali Amran Deklah bagalak-galaknya jo ayahnya bakato ayah kali Amran. Onda nak kandung alina iko ATM badan ayah ko depinyo iko pamianyo. Oko sempat perlu piti ko adoang peguno biaya mi piti di ATM ayah simpan ATM lo
pasana nak banyak-banyak sebelum jadi bini awak. Jangan sampai yang salah jalan itu saja umanan ayah nak itu saja nak umanan ayah. Jangan sampai badan yang salah jalan. Mohon ayah kabake badan Ali Amran ba itu kato badan inyo. Ho mandanga kato dari ayah. Oh jadi ya kato Ali Amran dak yo ayah Ali bajanji. Yo Allah Ali bajanji pada hari kini. Hosa balun jadi bini Ali nan Ali ndak doya. Hosa sejalan ya ba itu kato Ali Amran tuan itu kata Ali Amran di sinan. Kalau kau dipandang tak guna to etong lamo tak paralu to bilang lamo bana. Homa alun saja badan inyo nanayala keluar dari bilik ATM ayala nyo simpan pin ATM lala jale ba itu badan Ali Amran. Sanang hati hendak tabado sunyi di dalam kiro-kiro sajuk di dalam pemikiran panganakan nur bebaju oh Tuhan. Dela keluar ya dari bilik nanenyo si Ali Amran bagolek tidur dalam bilik. Hosinan bakato badan ayah yo kamande Ali Amran danga di mande Ali Amran serato jo kakak Amran sekalian. Hodang akan kato Hasib Fatimah. Oke to ke panti asuhannya anak yatim lalamo panti ndak baca li. Ba itu kato badan bapak Tuhan. Oba itu kata badan bapak di sinan. Kalau kau dipandang indah to etong lamo. Oma alun saja badan inyo. Barangke inyo dari rumah mencari panti asuhan anak yatim. Nan cie bapak badan inyo. Nan seorang mandi badan inyo. Nan cie kakak Ali Amran. Obat tiga pak sama barangke. Setelah turun dari rumahnya tarui kau to rancak tarui ketampe panti asuhan anak yatim nanyo buwe. Ho di kali pasutan pa sadang di hatinya tuju nak lama to di bajalan tampeknya indah bara jauh. Tiba waktu yo jangkonya lah sampai dangke panti asuhan anak yatim.
Adalah tiba ke panti asuhan anak yatim oto tetangga nak nyolai otomatis nyola turun oto minantu lain apa Oto minantu nyolai nampak di sinan kalau kau dipandang yo sanang hati kulipas sultan serato mandea sekalian cukui joinyo si Fatima Hotarui ke dalam panti asuhan disangko minantu lai majana anak Satonyo tibo di dalam panti nyo pandang ibana elo-elo kiro nyo painyo Ustad Mambo kiro nyo badan Ustad Mambo sadang nyo tidur dalam kamar Tuhan sadang nyo lalo dalam kamar kanyo jagoan di bininyo ndak boleh do di badan apa jan jagoan lo keto kelipat sultan nyo tarui dake anak nambahnya dake anak yatim nambahnya di panti asuhan batanyo badan diri apa batigo sekali batanyo ala makan kalian tadi Sinan bakato badan anak yatim manangi anak yatim banyak onde apa dangakan bana dangakan de apa sebananyo apa sebagai ayah kami ya Pak kok ibu sebagai induk kami kok kakak sebantu kakak kami tumpak hari Pak anggaran setahun jodoh Pak tahun kini kami makan sekali sehari malam saja oleh Pak kami dapat makan ya Pak biasanya kami makan lontong pagi sudah itu siang makan nasi kok malam nasi babalik tapi kok kini Pak kok dietong sekali sehari Pak kami makan Pak baik itu kato badan inyo mandanga kato coy itu nak tabado berang kulipas sultan tapi ba mengaban jo lapang dado ditanggapi Tuhan Jo lapang dado nyo tanggapi di sinan kalau kau dipandang dak guna to etong lamo kanyo jagoan di bininyo yo lau pie si Fatima Mambo jagoan maya suami ambo mbo berangi dake anak-anak sinan bakato badan ayah onde nak kandung Fatima jana mak sabantu itu ambil sajo jo lapang dado perhatian sifatnya dulu ba abana tingkah lakunyo iyo naninyo Ustad Mambo to caliek garena jo garinyo to anggap saja ndak tahu mengece apa kana anak danga kalian nambah samo kok batanyo nyo Ustad Mambo batanyo kepada kalian kaban kami ndak ado kasiko ndak ado nanti bos seorang juna ndak ada nanti bodoh seorang juga kaban sabantu itu mendanga katoco itu jadi Pak ketua anak yatim nyonan banyak
Kato sampai sabantu itu barangki babalik badan apa indak to etong lamo-lamo disiko kalau dipandang Homa alun sajo badaninyo ala babalik kulit pasutan cukui jo bini jo anaknya tarwi ke rumah pakai oto tuan Taruh ke rumah pakai oto di sinan kalau dilihat ndak lama oto di bajalan lah sampai oto ke rumah baranti oto di halaman rumah. Oh di sinan kalau kok dipandang satunya turun dari oto langsung naik ati rumah tumpak di bini Ustaz Mambo pane hati ndak tabado tuan Pane hati ndak tabado anak cilako gadang bana pencaliinyo jo awak baduto badan dirinyo iko de ayam managan kotaknyo ayam managan ala bagadu jo badan ambo kurang aja kurang mengarati anak yatim nan nyoni ayo tuan anak yatim nanyoni ayo ba itu kato badaninyo indak to bilang lamo bana di sinan kalau dipandang biarin sari tu biari maganti hari biari maganti pakan nabi pakan baganti bulan sabulan pak jodoh bulan tumpak di badan Ustaz Mambo nyotarwi juo kata nabang nani nyotarwi di sinan entong nyo mabuk dengan minum tuan Entongnya mabuk dengan minum Entongnya minum siang malam di sinan kalau kau dipandang Oh indak to etong do etong lamo tiok malam sebantu itu labi piti untuk anak yatim nyo makan di bangadan Hola Ustaz lama boy Ojo itu karajo Ustaz Mambo anak yatim nantane ayo enak to etong lamo ndak guna dibilang lamo bana Otot tinggalan badan Ustaz Mambo to bilang nyo mandela rasati dua jo bapak badaninyo Oh waktu itu sekutiko lakapai ketampe nyo badan ayah Ali Amran Sarato jo mande Joana perintah
rupiah larasati sasaan badan abang Ali baitu kato badan anak kita pai tampe ayahnya serato tampe mandenyo hoto tako ari lepa kabarale baitu kato badan larasati mandanga kato rupo itu Hodisinan kalau kau dipandang maalun sajo badaninyo Homandanga kato dari anak barang ke hari tujuh katampe badan amran Tuhan Karuma kulit pasutan baitu kalau kau dipandang dak guna to etong lamo ho sadang di ate oto ju nak lamu di ate oto ho tibo wakatu yo jangkonyo lah sampai karuma kali pasutan Tuhan sampai ke rumah kali pasutan di sinan kalau kau dipandang satu baranti di laman rumah lah turun orang nambah tiga satu lah turun dari oto nyotarui ke labu rumah satu tiba di labu rumah baca assalamualaikum Tuhan baca assalamualaikum baitu kato badaninyo menjawe kuli pasutan Waalaikumsalam kato kali pasutan naiklah kate rumah Tuhan naiklah kate rumah mandanga kato rupo itu olah naik rombongan nambah tiga nan cie inyo larasati nan seorang ayah larasati cukui jo ibu sekalian satu lah tiba ate rumah lah duduk dake kurisi tangan tampai ate meja ayat talata sekalian Tuhan ayat talata sekalian di sinan kalau dilihat bakato inyo sekutiko onde dangan ladi sobat danga diapa larasati cukui jo mandenyo sekalian kini tibo balik di tampe ambo tujuan jo mungkasui uraikan banana nyolai mandanga kato rupo itu Hosinan bakatonyo apa larasati duo jo mandi sekalian Hona nambo sobat datang kemari Mangko sampai datang ke rumahku Mangaban kabake sobat kok dapet kandak badan kami topa capek janji anakku kok tiba di bulan besok kita tako hari barale Tuhan kita tako hari kabarale baitu kato badaninyo mandanga kato coy itu Hosinan bakato sultan kalipa bakato kulipa tadi
Odang di kawan badan ambo ko iyo sabantu itu tunggu sabanta dulu di siko ambo cali si Ali Amran Tuhan bocah liek dulu Ali Amran bocah liek kabilik dalam bait itu kata badan inyo bosuruh inyo keluar ho barangke inyo Sultan Khalifah satu barangke Sultan Khalifah di sinan kalau kok dipandang ndak lama kita bilangkan panik dek lama di berjalan sampai ke pintu bilik dalamnya baca Assalamualaikum menjawab si Ali Amran Waalaikumsalam kata Ali onde ayah dengan bana masuk layai masuk bilik lah masuk badan ayah Ali Amran yoinyo Khalifah Sultan mengece ayah sekali onde nak kandung Ali Amran lah datang nak mandi Larasati serato bapaknya sekalian nyokanda nyoma badan diri ayahnya serato jo badan mandi cukui jo piek Larasati dipacapek janji seketik kok tiba di bulan besok ditako hari barang ngalik naik ditako hari barale mandanga kata rupa itu hosinan bakato badannya Ali Amran honde ayah dengan bana oleh ibu ayah juali oleh sayang ya Ali Amran kok lah ibu kali kok lah sayang kali tolong putuikan batu nangan yo ya awak nak sayang ke Larasati awak nak suku ke badannya walaupun inyo ya wala doktor yo ya awak nak ajan kasih lara ya Awanda ajan ya kasih lara mandanga katoco itu baru ayah menjawe juga lak joluna ayah menjawe honda elok dona sabantu itu honda boleh kasar menjawe kata orang kan nyobakan ndak di bulan kini tiba di bulan barisuk tako hari balale jadi kita hadapi nak secara elok cuman Ali Amran beko mengecek kok letalok menunggu gak 8 tahun mungkinnya bisa janji sampai Tuhan mungkinnya bisa janji sampai buat saja sabantu itu mandanga katoco itu hosinan lah sanang atiana baru keluarnya dari bilik badu jo badan ayat tarwinyo dake Larasati Tuhan tarwinyo dake Larasati di sinan kalau kok dipandang agak saja di badaninyo baru bakatola badannya maya Larasati serato mandi sekalian onde nak kandung Ali Amran dan kami datang kamari kama pecapek janji babue dulu berjanji nak anggaran setahun lebih
Kini ko janji kadi pacape ko tibo bulan barisu totako ari barang ale na Oke totako nari barale ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu hodisinan kalau kok dipandang ojo gala Ali Amran menjawabnya onde ibu dangakan bana sarato apa sekalian hocukwi tunangan ambo larasati Hokok kababuwe bulan besok ambo lun sanggup bulan besok Holun sanggup barumah tanggo ko iyo kajadi juo Hokok iyo niat kakak sampai Hokok lay talok menunggu lamo ambo siap jadi laki anak ibu tapi memang gak lama bu janji ambo lay talok menunggu bu 8 tahun yo bu mulai kapado hari kini catat tanggal catat bulannya catat harinya sekalian kok cukui hari 8 tahun baru tako hari barale bu baru takonya hari barale mananga katoco itu mahenta upiak larasati disinan kalau dipandang onde abang dangakan bana janji alotu nambah buwe 8 tahun janji tunangan janji nangka indah-indah sajo mandanga kato larasati menjawab buyung Ali Amran itu baru dia 8 tahun orang ada 20 tahun dia bertunangan jogalak saja orang jawab dia Ojo galak saja dia orang Jawa Iko baru 8 tahun dapet larasati merentah ala bau penganakan nelo mandanga kato Ali Amran sinan bakato larasati onde apa dengan bana sarato ibu badan ambo Hombo buka cincin tunangan kalau menunggu 8 tahun dia lah putui Obat tunangan pae dia la putih batunangan indak batunang ndak baranti ndak balaki ndak mola ndak balaki ndak mola ba itu kata badaninya mandanga kato larasati tasinggung badan Ali Amran nyo buka lo cincin di tangan dang ade apa dengan ibu sarato upiak larasati mulai kapado hari kini kita lah putih batunangan kok doktor lambo jangan disarenge pu Oh, lo piai
Kotak disarenge pulo lun jadi laki Larasati ambo nambah sarenge pulo ba itu kato Ali Amran. Po lagi kok sempat jadi suami Larasati, kotak karajo mungkin merasai ba itu kato badaninyo. Mandang kato Ali Amran taman wong upi Larasati tadinyo cuman manggam sajo. Indak sabananyo kandak membuka cincinnya manggareta Ali Amran. Tapi de Ali sabananyo meminta maaf Larasati. Abang sayang jo Lara yo bang. Honde abang sayang jo Lara bagara-gara tadi nyobang. Honda ado dalam hati ketik dia labang menunggu gak 8 tahun 10 tahun dah bagai 20 tahun dah bagai do asal ya abang laki Lara asajan putui bang. Obat tunangan yo bang mandang kato bantu itu. Baru mengecek Ali Amran mengecek kaya jo mandenyo. Sarato kakak sekalian onde kakak di badan ambo cukui jo mande dengan ayah. Iko ya cincin tunangan mulai kapado hari kini ambo indah batunang lai ambo indah ya batunangan lai ba itu kato badaninyo mandanga kato co itu taman wong urang sarumanyo Ali Amran pai masuk bilik. Sato tiba di bilik dalam. Pintunya kunci dari dalam sinan di luar lay urang kadietong. Jadi baal itu dia Ali Amran sarato mandi dengan kakak. Ndak bisa dipujuk oleh Ali Amran menjawe ayah badan Ali Amran nambah namo Sultan Khalifah. Odang akan dikawan lamu ambo kok laco itu kata anak ndak pandai ambo mau urus mungkin ndak ada jodoh anak ba itu kato. Waya lima mungkin dah ada jodoh anak mandang ketoco itu taman wong rombongan nambah 3 sarato piak Larasati balik bagolai ke rumahnya. Balik bagolainya ke rumahnya ba itu kalau kau dipandang. Odeklah babaliknya ke rumahnya tinggal ayahnya badan Alima tinggal ya badan Ali ba itu kalau dipandang cukui jemande sekalian sarato kakak badan ninyo na ninyo buyung Ali Amran nyo perhatian jo dari kamar lako barangke badan Larasati sarato ayah jemande nyo.
Lah nampak pai bantu itu baru keluar dari bilik duduk nyoi dakik mandi tuan. Dua-duanya dakik mandi ba itu kata badaninyo setelah duduk dakik mandi. Mangecek badan Ali Amran onde mandi sarato kakak maafkan badan Ali Amran. Maafkan mandi dengan ayah Ali jangan dibari dosa mandi. Ali jangan dibari salah itu kata Ali Amran. Ali sayang mandi kabake mandi tuan. Mandang kata dari anak di sinan kalau dipandang bakato mandi Ali Amran nonde nak kandung Ali naik. Nangka mamakai bukan mandi, nangka mamakai bukan kami. Elok jo buru Ali tahu kami salah kurang tua mangko lamaran batari moyona. Mandi nyo kawan lamo mandi, ayah nyo kawan lamo bapak. Mangko lamaran batarimo tapi nyo mangecek sabantu itu. Ali ndak ada namu menarimo kamangaju badan kami nak. Kami salah kurang tua ndak lo bisa mama soalina ndak lo bisa do mama soali ba itu kata badaninyo di sinan kalau kok dipandang. Honda guna to etong lamo nanari sari tua biari baganti hari biari baganti pakan ba itu inyo. Honan saruma pa Oba itu nyonan saruma nak guna dietong lamo. Tumpak di badannya sipati makarajo suami nan tekanan tong memakan pitina ya kama kopiti nyo gunoan nyo agian kawan dak lo ado kama pai nyo piti anak ya atin tuan. Di sinan kalau kau dipandang dak guna to etong lamo. Di sinan kalau dilihat maalun sajalah badaninyo. Naninyo buyong Ali Amran, natinyo batambah sanang, lainyo putui batunangan. Hondak guna disiko kita bilang nyo ambil telepon di Ali Amran, nyo telepon badan Nurbiba. Olai nyo angke di Nurbiba, onde Nurbiba di abang yo dia.
malam beko dia awak bertamu duduk-duduk tempat biasa mau ta nur badan awak dia Mata nur badan awak itu kata badaninyo disinan kalau kau dipandang nak guna tong lama nak perlu dibilang lama bana jadi bang kata badan nur biba disinan badan dirinya ali umran nan arisari itu hari bertambah tinggi juo tinggi bajawe dengan patang bajawe dengan malam malamnya semalam itu keluar badan Ali Amran rencana nak bertamu Jonur Biba Tuhan rencana nak bertamu Jonur Biba itu bana rencananya disinan kalau kau dipandang hosinan dinyo kalau dilihat hari ada pukul sabale lah sampai nyo tampik nan biaso lah duduk inyo pae di kursi lah duduk di palanta panjang hola lamo inyo duduk satu lah lamo duduk Nur Biba lunjo datang disinan kalau kok dilihat tinggalnya sadang duduk to bilanginyo Ustad Mambo Tuhan dibilanginnya Ustad Mambo kiranya badan Ustad Mambo lah sampai pulau tampeknya mande badan Nur Biba itu kalau dilihat syarat topir go bandel kota disinan kalau dipandang baranti oto tapi jalan oto baranti pa inyo turun alanyo duduk dake hanapi Tuhan alanyo duduk dake anapi satonyo duduk dake anapi piti dilambuian sekali di bali air nak nyolai minum minyo sekali disinan bakatonyo badan Ustad Mambo matu badannya tu masih Nur Biba mandang kato rupo itu nyo panggil badan Nur Biba satonyo panggil sekutiko de ayah bana maimbau olah datang badan Nur Biba kabaya kato badan Nur Biba honde dangan di Nur Biba ikoinyo Ustad Mambo namu ndak namu badan Nur Biba barangke juo malam kini pie barangke juo pie malam kini itu kato badaninyo disinan bakatoinyo Ustad Mambo kalau kurang Nur piti untuk Nur Biba ko piti 5 juta kurang 5 mau tambah 5 lagi 10 juta ambo lagi pokok pai jo ambo mandang kato rupo itu Nur Biba takui kakane berang diayanyo honde ayah dengan bana sobali aye minuman di mande dulu Nur Biba ke belakang gak sabantai
Nur beba kabalakang ya gak sabanta ba itu kato badaninyo minumlah dulu kawanaya coy itu katonyo badan nur beba mandang kato rupo itu lasanang hati badan ayah nan Ustad mambo nan sanang bana lakadape membawa nur beba tumpak di badan nur beba tadi malu yenyo kabalakang katampe buyuang Ali Amran Tuhan katampe buyuangnya Ali Amran sasak-sasak angok balari satu tiba di tampe Ali Amran tekajui badan Ali Amran di madia katonyo badan inyo kane aku badan nur beba bantu dikajasi harimau bantu ada orang mengajasi adik mengajar nur beba siana malala badan nur dia mandang kato rupo itu honde abang dangan bana mangkoin nur lari coiko hadola kawan dari ayah hinyo tu sadang minum-minum kini membalik birma jo mandi dengan ayah minum-minum nyo bersama-sama nyo kandak membawa badan nur beba ndak tentu kalinya nak membawa nur beba ndak jo namu tapi kini di pasuaya bara pitinyo diagi nyunggu piti banyak-banyak ndak atalok 10 juta 20 pitinyo agi nan pokok pai joinyo tadi ayah bana memerintah mangkoin nur basa bantu iko sasa angok balari takui kadape bang di tangan ayah yo bang takui kadape dindekan uang beko nyobao dinan mudoi Konyo baonyo di kawan ayah cuma awak buik tadi janji minumlah dulu badan abang itu ketua mo tadi membuik janji nambo bangian bang di kawan ayah inyo tu seseorang ustad nyo pakai panti asuhan anak yatim yo bang mandang kato bantu itu tasirok darah dado Ali Amran mandang seseorang ustad nyo pakai panti anak asuhan anak yatim baru bakato Ali Amran siana monyo nur bibae siana monyo dia orang sedang minum yo dia mandang kato bantu itu kalau nyo gala jo namonyo inyo banamo ustad mambo kawan nyo Pirgo bandel kota yo bang kawan nyo Pirgo bandel kota mandang katoco itu tasiro darah di dado mandang namo nambah sabui laki kakak awak bana onde dia kandung nur bibae biarlah nak jadi kita minum naik nur biba dia ate oto tapi jangan dia ate oto lo lainnya tahu joto abang mah dia Hoto calik bana orangnya jauh-jauh kok iyo itu orangnya nan sedang minum kita telepon kakak abang telepon mandi dengan ayah nak jale laku tingkah suaminya mandang kata cuy itu jadi bang kata nur biba nyopai jalan badu yo pak satu bajalan nyoba duo bajalan balambe-lambe nak jauh do kita bilangkan nampaklah orang sedang minum itu orang bang minum barampe sedang duduk ada barampe 3 kalaki cie padusi yo bang nambah tino tu mande ambo nandake mande ayawa nambah 2 tu kawan nang kamamba ambo satonyo cali di Ali Amran kiro laki
Ho kakak nyobana yo pae kiro suami kakak inyo ho nyo ambil gagang telepon nyo ambil ape sekali mana telepon inyo ke kakak onde kakak dengan bana yo kak ho kata nabang kakak jo ayah bawa mandi sekalian capek kakak datang kasih kokai oh capek kakak datang kasih komandanga kato coy itu jadi Ali Amran kato badaninyo tu dia nakaba sampaikan ado apa bana sabananyo komandanga kato rupo itu nampokok kakak kata nabang ba itu kato badaninyo kato sampai telepon mati to japui bapa Ali Amran cukui jo mande jo kakaknyo kaluainyo dari rumah lanyo ambil oto kakandang barangke oto kata nabang tuan oh barangke otonyo kata nabang seto barangke kata nabang ndak lama oto lah sampai kata nabang nyo telepon si Ali Amran di mang Ali Amran di siko kak kato badan Ali Amran oto kakak diambola nampak matian leka oto nanado beko nampak lo diurang nangka kita cari lanyo mati anoto di kakaknyo nyo datangi baduo pak sekutiko nan cie buyuang Ali Amran nan cie badan si Nurbiba coca liat di kakak orang nan sadang duduk baropok barampe nan sadang minum dipandangi siapa orang nan duduk nyoca liat bana di kakaknyo iyo diupik si Fatima kiro suami badaninyo nambah namo si Ustad Mambo nyoturui bana barampe-rampe barampe inyo manurui sadang nyoturui bantu itu alati bodake Ustad Mambo satonyo tibo dake Ustad Mambo badaso bang badan diri abang patui abi piti anak yatim minum-minum piti babao ba itu kato mae hola bini lainyo minum piti babao tadanga katoco itu mencali badan Ustad Mambo takajui badan dirinya dek takui kabake bini takui lainnya kamin tuo balari badan dirinya anta malang antanyo muju ala malang badan Ustad Mambo awak balari otot tiba oto awak balari oto tiba dapet nyobain di oto na lalu awak dapet di bae oto balari nak bisa dikaja nak bisa oto dikaja tak golek di tepi jalan nyoca liat di badannya si Fatima dua mintu sekalian aja lula bilangan sampailah mati badan Ustad Ambo
Lamati badan Ustaz Mambo inyo la jale la maningga nambat tiga nan semua minum hilang kesadonyo sekutiko termasuk pirgo bandel kota terato inyo tumap masih hanapi Kodisinan kalau dipandang tinggal lainnya nambat tiga lah datang lo badan Ali Amran sarato pie sinur bingi batuan Onyo panggi ambulan sekalian de ambulan lala nyo panggi oto tantu di bawah balik Ho ambulan tiba sekutiko di madi kalau dilie di bawah mai babalik nan mai lanai ambulan Ho barangke dari Tanah Abang caleduk nang kanyo 7 inyo tarui arah caleduk tuan Oh Bapa Ali Amran membawa nyoto cie nani nyoto badan Ustaz Mambo lah nyoba lo di badan gula bini nambah namo upiek tumayo nyoto kok dilie Oh nambah namo upiek petima baik itu kalau kok dipandang Oh lamara balik otok sekutiko di sinan badan Ali Amran Nani nyola kabalik pulo naik lah dia ate otok ke rumah mande badan abang dia Bakato badan sinur biba malu bang badan diri ambo malu ambo ke rumah mande abang yo bang Hosinan nyo bakato sekutiko mangalo malu badan nur biba Kok yo sayang kabake abang kini awak semua barangke ba itu kato Ali Amran pai Oba itu kata Ali Amran di sinan kalau inyo tadi ndak lama to di jalan latibonyo ambulan di rumah Hola sampai inyo kasadonyo mai naya anate rumah satu latibo mayat ate rumah talata ate tampe tidu tuan Otalata ate tempat tidur itu kalau dilihat Hona nari semalam itu paginya kalau dilihat tentunya mai bamandian selesai mai bamandian Oba bungkui jo kain kapan sudah bagi kain kapan ukuran sumbayang-sumbayangi baru dibawa ke kuburan lah dibawa pakai ambulan nang kubur lah bakali ba itu kalau dipandang ndak lama to di jalan sampai lah to ke kuburan tuan Satu tiba to deket kuburan lah turun mai Ali ama badan ninyo lah turun mai sekutiko setelah turun mai tadi dibawa iyo ke kuburan Oh tadinya pak badannya kubur ma Ustaz Mambo tadi kuburan barasi bana elok bana kubur dilie Kadi masukan mai ke kubur Seto bagolek deket kubur baulek banyak dalam kubur tuan Baulek
banyak dalam kubu awak jale seseorang tahu jo agamo di sinanyo caliak dina banyak namai ala batimbun salasai mai batimbun namanya balik mai olana nyolana nambahnya balik anak nyolai nanaya jo mandela balik pulau cukui jo kakak badannya tumali amran sarato upi nur bibana nyoba di ali amran sampai ke rumah badana tiba di rumahnya badanaya kalau balik dari kuburan dibaca doa sekutiko selesai membaca doa abi hari sehari itu abi hari baganti hari lacukui hari nang ketujuh tumpak di badan Ali Amran nampak dusi na nyoba di Ali Amran ado juho dake Ali Amran mai Dojo dake Ali Amran baru nanari saritu nan malam malalati bonyo panggi Ali Amran de ayah duo jo mande badaninyo cukui jo kakak sekalian onde dangan di Ali Amran anak siapa nak nambah bau siako gala jo namu nyoba aku Ali Amran jo namu doko mandanga kato bantu itu onde ayah dengan mana iko ya orang nanawa caritoan bake ayah ho bapaknya jale ketua pareman di tanah bangkok mandenyo ketua kupu-kupu inyo punco itu juho tapi diukun keadaan awak sayang mande kabake inyo awak sayang kabake nanggadi hosuko kabake dirinyo banamo upi nur biba iko maya nambah sabu yo ya eko ya orang nambah caritoan mandanga katoco itu mandenyo memang gak marabo sarato kakak sekalian nyo jawe kato diaya hodang akan di kakak Ali Amran sarato mande Ali Amran jan muda sajo berang-berang jan muda sajo marah-marah hodang akan kato badan nambo cokana sejarah Nabi alun kambang duya coiko kupu-kupu tu ado juo diei jadi ayah kabatanyo kali Amran jadi baa di anak ayah sabananyo iyo kok suko kojo nur biba ba itu kato badaninyo ho mandangatanyo dari ayah iyo ya kato badan Ali Amran kok le setuju ayah jo mande cukui jo kakak sekalian iyo iko kejadi jodoh Ali Amran dak dapet dia Ali lai oh tapi kok ayah larang dengan mande sarato kakak sekalian dia lali ndak babini biar coiko ya salamonyo yo ya oh mandanga kato bantu itu baru gala orang nambah tigo onde nak kanduang na Ali Amran
Honde Ali Amran adik kakak kok labat tamu jodoh coy kok iyo iko nang katuju kami sarumah ndak malarang na kami suko mambienyo abadan nur bibanyo kamanan tuba itu kato ayah jo mande cukui jo kakak sekalian homandang alai menyukai sujud badannya Ali Amran ke kaki ayah dengan mande yo nur bapa Hola menangi pae sadang menangis si nur biba honyo angke tangan keduanya halakato si nur biba hei ya Allah pengasih penyayang babukakan jalan kanan bayi ado orang mangku ambo dari buruk babao elok ya Allah dari jahe bagi bana iyo pengasih penyayang Tuhan Allah terima kasih ya Allah banyak-banyak ya Allah terima kasih banyak-banyak baik itu kata badan si nur biba di sinan kalau dipandang ko iyo nak sabantu itu barisuk to japui ayah nur biba sarato mandenyo sekalian barisuk kalian ayah nikahkan baik itu kato badan mandi Nanarinya semalam itu paginya kalau dia tong barangke inyo sekutika menuju mande sinur biba satola barangke ke Tanah Abang nak lama to di jalan lah sampai ke Tampe nanyo tuju parkir lah oto di lokasi parkir lah oto di lokasi setelah nyoba oto ke lokasi lata-lata tampe nam biaso turun lainyo nambah limo satola turun kalimonyo di sinan kalau ko dipandang maalun sajonyo nambah limo nama rumah ya nur biba mandanga katoco itu ya rumah ya jomande ayah bana mo si hanapi mande bana monyo ayah laka tauju kaban labange bake ayah ba itu kato badaninyo naninyo ala bajalan satu tibo di lorong ketek baca assalamualaikum manjawe buyuang hanapi sarato mande badan sinur biba Waalaikumsalam kato mande Tuhan di sinan kalau kau dipandang nyo cali anaknya banana nampak 100 orang lain nambah rampe aka bapak kato badan hanapi honde pak hanapi 100 jo ibu perak hona nambo datang kemari membawa pak dengan ibu
datang ke rumah badanambo antaro anak kita nambah dua naniko anak badanambo banamo buyuang Ali Amran nampak dusiko anak apa banamo Pik Nurbi bajodoh orang ko sangat ado kini apa naik kau toto nikah anak hari kini Pak Otonika anak kopa hari kini mandanga katorupo itu lamo taman wong si hanapi ndak nyosangko seketek juo sabab anaknya kupu-kupu malam wanita panggilan tio hari Hota masuk bininya sekalian Ninyo ketua pareman lo di Tanah Abang Hodape ikolo kejadian Urang nan datang elo-elo Di sinan kalau dipandang mabakato badan hanapi Honde apa jo ibu nan datang kini Nak kanduang buyuang Ali Amran Lai ko indah penyesalan na Hola indah ado besuk kamanya samandang kato rupo itu menjawik badannya Ali Amran Honde apa dengan bana dangakan bana lade apa naik la lepat teoto antaro kami nambah dua ndak ado kamanya sanyasa dopa Hoba itu bana katoinyo sakit jo sanang kami tanpa Oh sakit jo sanang pa kami tanpa itu bana katoinyo di sinan kalau dilie O mandanga katoco itu barangke inyo katujuanyo latibo di ateoto sato latibo ateoto mara kacaleduk satu karumah mande Ali Amran Karumah mande Ali Amran dalam moto di jalan tiba waktu yo jangkolnya lah sampai oto karumah baranti di laman rumah lah turuninyo saoto Onyo calik di badan hanapi sarato jo mandenya sinur biba mencalik rumah badan rumah tumanyo Ali Amran Oh iyo rumah ya jo mande manggel yang inyo memandangi datang uang gadangnya rumah Ndak tabado gadangnya rumah di sinan kalau kok dilihat Hola naik inyo ate rumah Satu tiba di ate rumah Dipanggil kali dengan wali Dipanggil petigo ante la cukui orang nanyo imbau Di sinan inyo dinikahan Tuhan Oh di sini ninyo nambah dua antara Nurbi Banyu Ali Amran mulai lainyo dinikan Oh satonyo inyo dinikan Ijab jatuh kabuanyo jawe Salamat kabuanyo jawe Bakato orang nambah samo Oh salamat pengantin baru Umur panjang rasaki murah Penyakit jauhan Allah Oh cuawu jo tabiang lah kalian kaduonyo janado batang katangkana
Oh jana doa bertangka-tangka indah to bilang-bilang lamo selesainya dinikan dibaca doa sekutiko. Oh selesai membaca doa namanya ala makan selesai makan dengan minum babalik orang nambah samo tinggal lainnya nambah tujuan Tuhan. Oh tinggal bertujuannya te rumah baru bakatonyo ayali amran di sinan bakato Sultan Khalifah. Oh nak kanduang siali amran karano laki kakang landa ado. Oh kini tugas sang lakaya giuni la panti asuhan anak yatim baduo joinyo sinur bibana Oh mandanga panti asuhan anak yatim takajui badannya tumayo badan hanapi onde apa 100.000. Ho kami ko pak lakumu bana kami ko latajaru muslamo pak kelembah hitam. Ho kok dapet kanda badan ambo sama laki nyawanya ambil dinan punyo kambo kini tobat nasohagi izin tinggal di sinan didake panti anak yatim Mandanga kata rupa itu di sinan kalau dilihat. Oh kalau itu kata napi Yonan itu nang kami intai kok namun nak tinggal di sinan barampe kalian sama tinggal urus panti asuhan. Oh anak yatim na Mananga kata coy itu lasana hati badanana api O sarato jo peranyo mandesi nurbiba barangke inyo dari rumah tarwi lainyo na barampe nanci badan ali amran O nanci badan si nurbiba naninyo cie lo aya nurbiba nambana mo buyuangan api sarato mandenyo upi pera Konyo tarwi nai ate oto la tarwi kapanti asuhan nana ya atimpa Ndak lama doto sedang jalan tiba waktu yo jangkonyo sampai ke panti asuhan anak yatim. Ho sato tiba inyo di sinan satolah tiba ali amran biliknya sangat banyak bana. Ho iko ma bilik untuk ayah baduo jo badan mandi. Naniko kamar untuk kami makan di siko minum di siko. Hokok letalok mandi mananaan anak yatim magi makan anak yatim bari malengkap kasadonyo mandi O mananga kata rupa itu manjawe inyo sekutiko iyolah badan diri peratalo nak kato peratalo nak kato badan sian api
Oh dialah kami magi makan kami tukang tanah nak jo mangulai kau untuk anak yatim banyak ayah kini nur bibai hotobat naso hayona bait tu kato badaninyo Oh tapi ayah nak pandai doa semana membaca buat sumbayang dak tahu doa sumbayang dak tahu ayah mengucap lenamu Ali Amran Majan Yona Oh mandang kato rupo itu sekadar doa sumbayang sekadar mengucap dua kalimat sadat Wambo majan ya barisu kesadonyo kok ingin ayah aja mengaji yo mengaji Ali Amran ajan ya yo mengaji Ali Amran ajan ba itu kato badaninyo Oh mandang kato rupo itu nak tabado sanang hatian api Oh disinan kalau dipandang Oh bakato badan hanapi onde dek kandung dek pera dek ejo awak kaganti baju tinggal di rumahnya kesadonyo dake lorongan kereta api Oh mandang kato coy itu Oh bakato badannya Ali Amran nam baju ayah jangan ragu pakaian mandi jangan takui jangan dijapui jolai karel kereta api dia nak abi di sinan dia ambilnya dina lain bali saja baju kat toko ya Oh barampe inyo sama dua anak yatim banyak menanga bajanji ayah jawa bajanji ayah mulai pada hari kini ndak yo minantu ayah doya ayah bajanji ndak paralu juambo ayah bajanji doya Oh bajanji hati ka hati jonan satu ayah bajanji kondak bana ayah dojo ambo kok pendek umur badan ambo ayah jan ya Ho minum jo mabuk yo ya mande jan karajo codolu jo biak karajo tukang sasa biak karajo minta sadaka asanyo jan ya Ho bantu itu yo ya ba itu kato Ali Amran Ba itu kato Ali Amran mandanga kato cuy itu jadi nak kato si Hanapi jadi nak kato badan pera Oh mandang ayahnya mengecek cuy itu nak tabado sanang dalam hati kok tiba kato sumbayang Ali Amran imam di mungko ba itu nyo Oh nambah rampe Bae tu nyo nambampe bae yo kampe nyo Obangala nyo tumanyo di panti asuhan sayo sakato kampe nyo
Onda gono to bilang lamo bana biari baganti hari biari baganti pakan abi pakan baganti bulan ado harinya sekutiko datang lamande dengan bapak iyo lamande ali amran lamane ali amran cukui jo bapak sekalian satu tibo nyola basalam ke bapak ali amran serato jo badan mandi mengece anapi sekali. Terima kasih pak banyak-banyak. Terima kasih pak jo ibu tajarumus pak kelemba hitam dari nang kalam kami baranak dari nang kalam keluarga kami baeloan kami kanan tarang. Terima kasih pak. Ho banyak-banyak ya pak. Hokok baik tu kato badaninyo mandang kato sianapi. Honde nak kandungan api dan minta terima kasih bagi apa bermohon kepada Allah ampunkan sekalian dosa ampunkan sekalian salah. Wassalamualaikum duya coabana kasia awak namun badosona waduh juoyona tapi doso kita minta kurangi kok salah kita minta ampun. Oba itu kato badan bapak iyo inyo Sultan Khalifah Tuhan. Batanyo badanyo Khalifah Sultan nanga kalian anak-anak yatim na banyak ala kok makan badan kalian mandanga ketut itu sekali menjawab kesadonyo ala pak ba itu ketu anak-anak ho mandanga mangabana lasana ngati Khalifah Sultan Tuhan. Madangan lade apa mangkuambo meminta terima kasih ke Ali Amran nampal yang bana itu kato sianapi. Dulu ambo pak membaca doa sembahyang ambo nak tahu do pak laki bini nak pandai do pak kami berdua mengucapkan dua kalimat syahadat kinilah pandai pak kasadonyo. Oh dulu mengaji kami ndak bisa kinilah pandai cie pak Bakato badan Ali Amran ambo yakin dia badan apa ambo yakin di keluarga bapak. Ba itu kato badan inyo urang jalan lesala jalan urang sasik lesala sasik babao jalan kanan bana barangku jalan kanan elo. Sabantu kami parana barana sabantu kami laki bini termasuk anak amboci dari jalan Nanggaleo laka babao ke jalanan Tarang dari Lembah Hitam Bangwian pak kanan elo. Menurut sejarah pak dinan tuo tak buka pintu sarugo pak Omandanga katoco itu menjawab Sultan Khalifah. Jadi tu jangan dibaca jolai kini memasak kalian kesadonyo lalapa pak dari tadi.
Mandanga katoco itu nyo ambil tangan apa nyo di nur biba ambo mama asa nak nyo langai O mama sa inyo sekutiko la masak nasi jo sambal mulai makan bersama-sama yo di panti asuhan anak yatim sarato anak hola yatim la banyak Sarato anak yatim banyak selesai makan yo minum olah bagala-gala ateroma o bagala-gala nyona bersama anak-anak yatim atolo bagala-gala kesadonyo Tuhan Kan toda menoda-noda yo awak berjalan ke ketaro jatuh daun di lereng batu ke tanah jatuh sularonyo dari mana ngila kabagala-gala dari nani tambah bau kananelo sainggo iko dolu kabakito besuk-besuk di sambung pulau pae si cerek di dalam koto urek menjala di lereng batu diambil jatuh sularonyo deklah sayo sekato anak jo mintuo jo minantu jo kakak-kakak jo anak yatim nan di panti asuhan kasadonyo sainggo iko kita dulu umur panjang batamu jo Tuhan Silara di lereng batu jatuh daun di hati rumput sainggo iko awak dulu jo assalamualaikum pae holaka